Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! In punto, alas 8 na Aksyon Radio Philippine Standard Time, hingagawon talang ni kay damo pa ni siya aktibidades. Online sa Hotline! Online sa Hotline! Ante sa aton mga pambukas ka balita, joining us over the phone is Attorney Harry Roque, aton sining presidential spokesperson, joining us over the phone. Attorney, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa Aksyon Radio Bacolod. Magandang umaga, Bacolod. Yes, Attorney, maraming salamat for the time na ibinigay mo ngayong umaga. Sir, number one, we would like to confirm na yung appeal po na Bacolod City for the Enhanced Community Quarantine Extension, kumusta po? Binibigyan po ng kumpirmasyon na inaprubahan kahapon ng IATF at ng Presidente yung pagnanais ni Mayor Bing na magpatuloy ng ECQ sa siyudad ng Bacolod mula Mayo 1 hanggang Mayo 15. Kumpirmado po, aprobado po ang kagustuhan ni Mayor Bing na mapasailalim sa ECQ ang Bacolod City from May 1 to May 15. Okay. This is only good for Bacolod City kasing Negros Occidental. Wala naman pong appeal. Opo, Bacolod City po. Aha. So, ano po maging epekto nito? It was not yet discussed, Attorney. Well, kung ano po yung umiiral sa mga lugar na ECQ ay patuloy pong umiiral sa siyudad ng Bacolod. Maliban po doon sa ECQ extension ng Bacolod City, what was the good news? O ano po yung latest na magandang balita dyan sa meeting po ng IATF? Ay, mamaya ko pa po i-anunsyo dahil nauna po ang approval ng President dito sa application ng Bacolod City. Yung iba pong mga na-aproba ng IATF, awaiting approval of the President pa po. So yun lang po ang aking mababalita ngayon. Yes, Mr. Secretary, maraming salamat for the confirmation. Mabuhay pa kayo. Good morning po. Good morning po, mabuhay po. Aksyon! Breaking news! It was confirmed sa aton mga kaaksyon diri sa Metro Bacolod, Negros Occidental. Gagkuto malabutan sa aton nga pagpangalagad diri sa Webes nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ti karon nga adlaw Abril 30. Amo ning ginahulat kahapon pa sa Interagency Task Force sa Bacolod City. And even the mayor gahulat na sang desisyon. Tikapon ang balita nga napadangat kay Presidente Rodrigo Duterte ang appeal sang siyudad sa Bacolod. So confirmed nga ang Bacolod City, ang enhanced community quarantine will be extended until May 15. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw sa nasiling ko na Webes, Abril 30 tuig 2020. Mangin kabuylog naton karon nga aga si Aksyon Elmar Madera sa technical side. Back up taman si Aksyon
Eden Abuso, kag Aksyon Elry Dotillos. Action Hotline. Ang ginapangayo sa alkalde tinaprubahan gid nahibaloon tabi karon ihingagawon ko si Mayor Bing Lunadia or Vice Mayor Elcid Familiaran, anybody sa ila parang at least makasugilanon kita, no? Si Mayor Bing siguro kuhaan naton sang unagid nga reaction kay parang ining ginahulat sang tanan no, damo gid ang bantay parte, no, parte sa sining ECQ ti karon nga napaidalom na or ginaprubahan sa presidente kabay pa nga hindi pagbawion, no? Oh, ni presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang palayag yablati hindi man pidilog-logan mo nga bilog nga Negros kag Bacolod, Western Visayas, nga nagapamati sa Aksyon Radio, nagka-monitor sini. Now, damo, sa pila ka mga concern nga aton i-follow up because of this information. Ano? Number one, ano matabo sini? Kung ECQ ang Bacolod extended until May 15. Ano yung matabo sa mga biyahe sa salakyan ni man? Ining mga Valyacar Transit Incorporated, halimbawa ang mga buses. Kung ECQ ang Bacolod, Botambalon, ipatuman nila gyapon ang istrikto nga pagbantay sa mga border. Ang check-up point sigurado hugot-hugot ni. Action Hotline. Tikon hugot-hugot ang pagbantay sa Bacolod like sa kaso o like previously sa maginpatuman sang gobyerno lokal sa Bacolod, yan ang matabo siniman ang mga bases. Di ni sila kutob sa borderline lang tapos salon sa mga jeepney. Action Hotline. Ina-diskusyonan ta karon nga agad diri sa aton sining pagpangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. Dire kita anayo sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang IATF diri sa siyudad sa Bacolod. Vice, how are you? Good morning. Personal, mayong aga, gilid mayong aga sa atong dagpalamat. Walang gidugay na confirm, no? And indeed, diri sa Aksyon Hotline, yung palayag ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga gin-grant sa Presidente ang ECQ extension for Bacolod City. What is your reaction, Vice? Well, why na nabawi ay, masibawi o naman ako na. Do pariyo ginang linyada tanga duha siling kuway na bawi aya basi bla dugay-dugay masiling naman oy dali lang hindi pa to iya sa kay ETF ha. Joke na action nata. But what I think si Mayor siguro mapagwala na iya EO o advisory na ang syudad magkapabilin sa ECQ until May 15. I see. So amo na lang nang hulaton-laton. Yes, so okay. Ang EO until April 30 lang eh. So with that confirmation from spokesperson Harry Roque, so I think na masi mapagwala na si Mayor advisory. Okay. So that is a good news kag ano ang kwan sini sir ang effect kag significante sini? Well, ang province, ECQ, kita ECQ. While I think ang Panay, sorry, ang Iloilo City, ECQ, ang province, ECQ. Okay, may mga latest to mo, mga cases nga nagluluntad, Blasar? Yes, correct. And I think wala man problema. The city will still honor sang passes issued by the provincial government. Only na mapalo sila yung aton number coding. Okay. So at least ako gani siling kumayo man ni kay ginaproban sa presidente kung anong gusto matabo sa alkalde, especially sa ginakabalak-an naton padayon naton ginabantayan ng mga result pa, matagan ta tsansa ni inanghalin sa Iloilo kung ano man ang mga result in the coming days para amo na basihan sa aton preparasyon.
Yeah, correct na siya, Aksyon Art. Kasi may mga frequently asked questions pala. Okay. Kasi ang province mabiyahe na ang mga buses nila. Kaya matabo sa ila, din sila manaog sila dyan sa boundary. Nan. I don't think, why mas sila business? What business? Anong business nila? Di makadto kay sa radio man. So, except sa ato niya essential employees. Amo man ang practice sa subong. Okay. Government employees ang province nga rin diri obra. Mga pumuluyo nila nga diri obra sa essential businesses. Okay. So the same procedure, the same protocols to follow. Okay. So lato na ko na no ginidugangan ko lang ni karon Vice kay para at least maplastar pa man ni pero atong iya sang exit planning team hold on to anay iya mga planning nila nga kung tani ipatuman kung wala ma-approve ang extension nga gin-appeal sang City of Bacolod. Preparar ta na si Aksyon Art sa May 15. Okay. Nagwaon ko ni Aksyon Art ang oportunidad Yes, sa mga Vice, please. OFW naton nga reklamo na ara dira sa Lopezaina Elementary School. Malawig kagapon ang amon pag Ay, very good. Then karon sa hapon matubang kami sa ila upod sa OFW. Bow kampiyon. Ang OFW ni ang mabayad sa ila hotel accommodation or pension houses accommodation. Kagapon alas 2 na inventory na ang mga hotel. Okay. And pension houses na pwede makomodar sila. Abaw. Kay kalabanan nga hotels tadi din occupy sa call centers mo. So, with the extension sa ECQ, I don't think na available na ang hotel kaya sa ron nagyapon nila. Okay. And si Juan, ang Marina head, no, pangayo na to apology kay Mayor Ben. And may tumuro, may another 58 naman kita nga mabot mo. Gani? But ang succeeding sina nga mga rivals, i-coordinate nila sa atong syudad, may kabalo kati mawadaan pa diya room sa hotel, hindi tanis la pangutang. So, bali, uwa ni siya, I want to clarify. Uwa, Vice? Yes, honestly, ang problema, sinigay wala coordination sa uwa at Na, gani man. team ni Councilor Salangka Ang matutuot, ang National Interagency Task Force yun nagmando sa siyudad o sa LTO na magpreparar kamuya sa inyo quarantine center. Amo nang rason nga si Pravin ilagin primero ginbutangan to mambukal tapos ibi magaluna. Ang report siya nga nabaton kung yung iba nga LTO siya ay niya preparar. Correct. So pag-abot niya siyang mando yung buwas or Friday, tubla mo. Na sa Lunes, maabot na ng barko. Wala sila mahimo. So ang regional offices at tutos panay, okay. ang OWA totoo, automatic na shoulder nila, na kadapapalo nila yan nga kami na mga bayad. Diriya sa aton, kaya wala man koordinasyon, wala takabalo nga uwagaling shoulder, pero katapon siyang hapon, na plansya na ina, very good. may assurance na sila ang mabayad. Wow. Ini ang 26 ka OFW nga naslante dira na ngayo ina meeting sa Amon. So, karon ara kami dira upod sa uwa. Okay. So, kagapon pa lang Aksyon Art na plansya na ni Mayor Beng ang tanan nga problema sa parte sa OFW naton. So, expect kita na base karon sa hapon or buwas, masaylo na ina sila sa available nga mga hotels or pension houses. Very good. Sige. Vice, keep us posted whatever development. Salamat gid sa imong sininga tiyempo. Yes sir, thank you man ka mayong aga liwat dira sa imo ka God bless. Aksyon Hotline.
Now, reaksyon na sa ngaton sini BC Alcalde. Now, matapos nga gin-confirm again sa mga late tuners naton, no less than the spokesperson or presidential spokesperson, Attorney Harry Roque, ang nag-confirm diri sa aton nga pagpangalagad nga gin-aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang apelasyon sang City Government of Bacolod nga ma-extend ang Enhanced Community Quarantine. Hotline. Inatubtob sa Mayo 15. So kung ano subong ang ginapatuman sang city, ina magapabilin as is ina siya. No? Amo man na gihapon. Kung may mga pagbago, amo nang hulatunta sa executive order nga ipapanaog ni Mayor Evilio Bing Leonadia. Breaking news. Ayos ha, at least mayara na kamo sang ideya, mayara na kamo sang information na balantayan tanalang ang pagbalay sa aton sini alkalde bangod sa sining extension. Now sa mga nagaplano dira nga magsulod sa Bacolod, ang iban atat-atat na aksyon din eh. No, ang iban ganun nagapanawag sila niya. Pwede na kami nakabakasyon sa Bacolod. Pwede na kami kapadulong na sa Bacolod. Agad nga magbisita sa amon mga mata, ini mga na-stranded sa out of town. No, pwede sir. Kung ako yung maglantawa, kung ECQ sa gihapon ng Bacolod, same thing will happen. May mga provincial pass. Ang taga-provincial sa car pass ang ginatagla, tina regulated gihapon. No? Amo na gihapon ng sundon ta. Unless nga may bago nga himuon kag ilakip sa executive order si Mayor Bing Leonadia. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ga-expect kita nga within today may harap man sang press conference. Ga-ipatigayunon ang alkalde. I presume nga kagabi pa lang basigin inform na ni siya no? Bangod nga ting mayor tangadaan League of Cities President sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nanumadalag ko nga malita nga aton tutukan karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad ang mga nagamonitor na via Facebook Live sa mga YouTube users kag mga nagasunod sa aton nga pagpangalagad. Good morning sa inyo, good evening sa iban dira nga bahin sang kalibutan. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, good day, welcome na sa aton nga pagpangalagad. Sa mga nagamonitor sa ilang mga transistor radio, stay tuned, kay may mga update pa kita nga tutukan karon nga aga. Now, pwede ka mo kapadala sa inyo sa mga mensahe sa available nga chatroom, ipadala lang ina palihog para mahatagan ta sang pagtamod ang inyo pila ka mga mensahe. Sa gusto naman magpadala, way kay Facebook account, way kay mo internet connection, feel free sa pagpadala sa inyo sa mga mensahe sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Alas 8:16 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang good news sa Bacolod, luwas sining ACQ, pero good news para sa City Government of Bacolod. Damo naman ang nagapugait nga mga pumuloy sa Bacolod niya. Baw ECQ naman. Paano na lang kami ngaway kabaton sang SAP? Paano na lang kami ngaway malabutan sa mga food packs? Mga puting kalimutan namon sini. Kinakaroon discuss na with some local officials and department heads or department concerned para ma-address ni mga problema. Manasta subong ang reklamuhay di samon di amako. Naway magkabaton sini. Nano pagid, no? Ang good news sa Bacolod galing mo ni. May apat ka mga lugar, o nga apat ka mga lugar nga sadto gin-declare as ultra-risk areas, gindula na no? Why na sila? Ambot ko na ang mga kudal tong impamutang to ng pangkakas na. Kag, pila ka mga stranded nga Negrosanon, ari pagido, i-check ta ni karona kay nagaproblema sa proseso kung paano mabuligan nga makapauli. Now, ining mga OFW, ang OFW kundi seafarers ang nauna. Sadya maning sa seafarers. So, kay tikita mo ang City Government of Bacolod, ging klaro gani nila nga number one,
lain ang una nga mga names nga submit ginpadala di sa ila and number of passengers kay padala or number of repatriates, no, ay inang i-repatriate bala dito lin sa Metro Manila, tilain ganing numero nag-alabot dire. Now, ari may isa ka concern ginpadangat sa Aksyon Radio Bacolod. Supunan ko lang ni, kay siling nga mga siman, mayo to yado, nauna to sila, kagdason, may ara sang nagbulig sila gilayon. Number one, aside from the UWA, aside from sa ila sinimaning agency nga nagabulig, di nakasaylo na kita diri, nakapauli na sila diri sa Negros, although hindi sila ang ginpaidalom sa mandatory quarantine. Now, pakarunan ta ng mga concern, ang good news sa Bacolod, number one, di ako nga may i-transfer sa hotel or sa mga pension houses. Ining nauna diri, 28 na sila, 28 kataga ari sa Bacolod, sa Lupisay na Elementary School. Mayo nga development ni. Now, may-ari nga nagpadangat sa concern sa Aksyon Radio Bacolod, kag ginatinguan namon nga makater initanan. Isa man sa mas stranded dito sa Metro Manila, upod sa pila pa ka mga land base nga dito man ga obra or iba halin sa ibang nga pungsod mga OFW man, nga gusto makapauli di, pero doon nabudayan sila kuno sa mga proseso nga ginapatuman kag until now, dugay na sila nga nagkaparegister online, kapin pagid ang mga negrosanon, dawaim kuno maktuhan. Aksyon Hotline. Nagpangayo, nagdangop sa Aksyon Radio Bacolod, tiwag kita sang may mo sini kundi ang aton malang mas kutob sa masarangan, tabuligan tani sila. No, kay kaluluoy man ay ni nga mga pumuluyo. Naintindihan kong sentimento sa mga tao sa probinsya, diri sa Bacolod, may aragambal sinila, tiga papulion panadi sila, kay kadelikadong rin sa COVID-19. Take note nga may mga protocol man nga ginapatuman, and that includes sa mga mandatory quarantine. No? Nga before sila ipapaulion sila balay, ti matapos sana yung proseso nga sigurado nga hindi na sila infected sa COVID-19. Now, amo ni nga tiyempo ako gapilar gid sa publiko. Sa maka-aksyon nga nagamonitor subong, this is not the time nga kita tanan mangin divided. Ang aton diri away subong, we are not in a normal time nga hala kita ilinaway o linalisay, kundi ang aton himuon diri kung paano kita mag-unite as one, to heal as one, and to address this problem to fight COVID-19 as one. Aksyon Hotline. Now, isang nga nagpadangat sa iya concern kay reklamo sa Aksyon Radio, mo ini si Mr. Carlos Inoslay. Ato pa siya sa Metro Manila stranded. I understand daw teacher ini sa blamo nga nagalin sa Thailand. Online sa hotline. Online sa hotline. I-check talang kay at least sa iban pagin nga mas stranded daw nga nag-coordinate siya kag kung ano ni ma-concern niya paangot na ton sa nagauyat no sang pagbulig sa ila kang naga-process ni. We have Sir Carlos Inoslay on the line. Sir, may gagasi mo? Good morning, dira sa tanan nga pamati Subong Action Art. Salamat gid no sa imo pagsalig una bes sa pagtawag diri sa Aksyon Radio kag pangayo diri sang mga pagklaro no gikan sa aton nga mga government offices o government officials. Number one, sir, bilang background, Sir Carlos, din ka gani nagatrabaho? Sir, nag-abot ko diri sa Pilipinas ang March 14. I am a teacher in Thailand for almost 5 years na subong. 5 years ka naging teacher dito sa Thailand? Yes, sir. Aha. Pag-abot mo dira sa Metro Manila since March 14, saan nung ka sir nag-start? By the way, diin ganing imo hometown di sa Negros? Bali, sir, originally taga Isabela, Negros Occidental ko. Pero From Isabela? Sa pag-abot ko din sa may Manila, since na 15 ang lockdown, ginrebook ko ako ticket for 14, tapos ginsugat ko sa magulang ko, so ari ko subong sa Cavite. Cavite. Now, pero kung magpauli ka diri, ang imo plano, Isabela ang destinasyon mo sa inyo to.
Yes, sir. As far as I'm concerned, kung i-allow nila ang LGU-based quarantine, supposedly Isabela, gid. Aha. Now, diri kita sa imo sining nga concern. Ano sir ang ginaproblema mo kag ang iban dira nga mga OFW or ang mga stranded negrosanon nga gusto magpauli di kay ang pag-insindi ko daw na kuan ka mo iya do na ulihi ka mo sa nabilin ka mo sa tabtaban kay nauna ning mga seafarers nga gin-cater since nga number one may ara sila ba ning agency, number two nagbulig man sila ang uwa kamuya sir anong sitwasyon nyo da? Oo, ang monitoring action art ang problema. I am not against the government, the provincial government. I am against no one because I am not connected kung kay sino nga political party action art. No, just to klaro lang dito sa tanang Yes sir, yes sir, yes sir. Nang ang ako naging action art is that I have hundreds of OFW nga contact sa akon tungkol kinag-ubra kami group chat. Nang number one action art, ang ako nga ginapangayo kabay pagapamati subong ang mga provincial official sa Negros Occidental because this is too much. Ang ako nga ginapangayo action art is that communication, structured process lang tani. Kagabay pa nga i-inform kami nila. Ang isa kasi here, sir naman po sa akon, sir nga una pa sila puli tamon, sir nga una pa ko register na ganita, isang opod nakapuli na saya, ni wala kami gani sir na inform kung paano kami sir makakuha sa requirements namon, ni wala kami gani information sir kung nalista amon pangalan. And then we got a person from the province who informed us na ang OWA lang kuno ang gihatag sang lista. So ginapamangkot sila namon paano kalista ang OWA because as far as I know, we are OFW in Seaman. We are registered in the database of OWA and Marina. Bukod do cancer man siguro. Number one, in the action art, hindi ka ng talan ng mga OFW di sa buong ari, di sa Metro Manila, kag sa Luzon. Okay. Hindi ka ng talan action art, may support mong, ang iba na action art, gutom, ang iba depressed, ang iba nakulbaan, diba, mapektungan sila sa COVID-19. Ang mga action art, ang pinaka number one, anugid mong, and then ma-email ka sa ATF sa Negros, wala man ga-reply. Mga action art sa uwa, ang sabat lang man simo, isi-forward ka nila sa repatriation unit. Pagka abot sa repatriation unit, wala nang naisabat sa imo. So, what should we do? Wala di action art, even though ang province, okay, they would say they would say na the press con sila, yes, I would like to thank them because gina-address nila among problem. Pero the mere fact na ang pinakasimple lang dyan na bagay, na structured process lang itan, mga tag sila, mapu sila sa lista sa kinanglano namon para makapuli kami, wala itan problema. Now, pilagid sa imo karon nga members ang inyong gintukod o kung inyong group chat nga gin-create nga taga Negros nga luyag magpauli nga subong didto ang iban ano man nagatiner sa mga boarding houses nila why na trabaho daw mo nang guan la? Oo, action art. Actually, action art sang kagapon lang nang may 12 ka mga seaman nga nag-reach out sa akon. And since may ara man ko extra pa man bilin, nag-reach out ko sa ila kay para may makaon man sila action art kay naluoy man ko. So as of the moment, action art ang akon nga nalista din sa grupo ko is almost 300 na kami tanan-tanan. And wala pa na action art wala pa na action art ka tunga ang nakapuli. Do gamay-gamay lang di action art ang nakapuli. Kaya wala din sila kabalo sa obrahon nila. Iba na sir kahibig na tungod kay nang sir ako obrahon ti action art ako no obra. If ang ko sa ila, if there is no one na matindog para sa ikaamon tanan diri sa mga stranded, simple pa kay wala naman. Now, sir, ari na lang akon sining sarang nga mabulig sa inyo, no? We are trying to contact and coordinate with the province subong agon nga mapalabot kung paano ning himuon. Okay, number one, kung lantawon ta ang Interagency Task Force dira sa Manila, which nga supposedly may ara sila da sang team nga mo ni mga-cater sang mga stranded nga mga OFWs or local workers nga may plano magpuli sa probinsya, supposedly sila na magpa-intindi nga magplastar sa inyo sang proseso. And it is their job through Office of the Civil Defense nga tani amo ni mag-coordinate sa mga provinces kaya amo malang ang coordination ng imuon nila kag nanaw ma-support. Now, sir, we'll keep you posted. Whatever the action nga pwede mahimo kag mapadangat tani not only in the OCD but to the province of Negros. May mga taga Bacolod man nga nangin member mo na o kung nangin part na sa grupo nyo?
Yes, sir. May mga taga-Bacolod, sir. And I have the full list. Kaya nagkuha ko lista sa mga tanan-tanan nga nag-intra sa amon group chat. Okay. And I have the full list kung sino ang team at sino ang OFW. Aha. Sir, nang ano lang, sir ha, i-reiterate ko lang din. Ang main problem, sir, sa mga seaman, subong, kag OFW, is kay kung wala ka man ng agency, wala ka, sir, agency nga imogin, wala na mapractice ang imo nga mga clearances and everything, sir, wala ka din siya labot, wala din na Uy. matatak sa imo, totoo din na. Sus. Totoo din na. Ay, naano mo na, Totoo, das sir. national man. Ako, sir, pasalamat lang kuya kay may sister ko di sir sa Cavite. Ang ako lang niya, sir, nga, I am speaking on behalf of them, sir. Kaya kaluoy lang, sir, kung ako lang niya, sir, pwede kuya ka-send me pictures and videos of them. Magapangayo, sir, sir, muli. Kaya kaluoy di siya katama, sir. Super kaluoy di katama. Ay, sige, sige. At least, base kung maka-join ko sa inyo grupo kag para mahibaluan tani isa-isa ta maka-istorya, makakuha sa ilang mga concern. Kaya tuod man, basing iban din, di mapatay sa COVID, basi sa gutom la? Amo na, sir, ang isa pa sir ka mga problema nila, sir, is wala gan sila support, sir. Yung decline man, sir, nila application sa dole atap nila, sir, na 10,000, wala man sila, sir, kabaton. Okay. Sir, wala na, sir, mo, mapatay sila, sir, sa gutom, mapatay sila sa depression, mo, amo lang man na. Sus. Amo lang na daan. Oo. So, sir, makontak ko sa imo, liwat, kag ma-update ko na naman ang mangin developments ini. Thank you so much for trusting Aksyon Radio Pwede na Bacolod. ko ka, Yes, sir. Yes, sir. Pahatag last. Kabay pa nga ang mga taga-provincial government dila subong sa Negros, da pamati subong sa akon nga panawagan nga kung tani maaksyonan yun ni dayon kay hindi lang isa, hindi lang duwa kundi kadamo sang suffer. Kabay pa nga tagaan nyo man sang valor ang mga OFW nga mapuli da sinyo kag hindi nyo lang kami papatulugon kung diin-diin lang. Amo lang na, sir, akong pangabay. Salamat, Gid, sa imo sininga time. Good morning. Sige, sir, good morning. Aksyon Hotline. Now, ang ako nakita din nga may problema. Number one dito sa Metro Manila, no? Kaya hindi kita nga ITF subong partiklamo ni sang problema ginatubang nila. Ang sa provincial government hindi man sila dali nga makadirekta kag kung anong himuon nila nga mabuligan ni Glenn nga makapauli, i-repatriate, may mga process sila mo. Ang pag-intindi ko dapat sinikuntani gani ang Office of the Civil Defense, gagintugyanan sa coordination, dapat sila niya tani ng trabaho. Tigaling problema o CD dito sa tutuod lang. Tawgan mo, pamangkuton gani kung anong coordination sa Manila, wa isla mismo kabalo. Pero ari tawgan tang taga-province, bala kay at least ipadangat tani nga concern. Ako nakita ko ang tagipusoon ni Governor Eugenio Jose Lacson. Pag-umpisa pa lang sa COVID-19, kita mo nagpalayag sa ganisa mensahe na sa provincial capital, nagtulo luha niya, bangod ka-insindi siya sang epekto, kagalitan, nga pwede madulot sini sa pumuluyo. Now, ang province and Bacolod City, nagatinguha nga i-cater. Initanan nga mga displaced, OFW nga stranded, local workers nga nag-coordinate sa ila, kay pamatian mong OCD gani dito sa region, no? May mga nag-request pa nga na-stranded sa Mindanao. May mga na-stranded sa Cebu. Hindi ya OFW, local workers. Ang iban gani nagbakasyon. Now, ang provincial government, sa nakita ko ang sinseridad ni Governor Lacson nga mabuligan sila, tikita mo, bisan nga ginpasa diri sa aton sa provincial government kag sa sudad sa Bacolod, nga kulang man gani coordination according to them, gin-cater kag gintinguan nga mabuligan ini sila. Tiding kakita siya naman, kung ikaw tuod dining provincial official, local official sa Bacolod, malingin ang bagol mo eh. Nga tawgan ka lang imo sang IATF sa national to, masiling sila, Bacolod! May ara na da, schedule, tanday nyo, may maabot sa inyo, tibos may ara naman Tindi ka pang hindi ang opisyal ta. Alangan karon nga si Governor Lacson ka, si Mayor Bing Leonadia ka sa Bacolod. Mas ikaw, hindi kami na iya magbaton. O kay nag-enhance community quarantine kami di. O kapin pa sumong extended kita until May 15. Pero why na iya choice? Because of this pandemic. Because of this pandemic nga nagdulot sa crisis, obligado, nagabulig yung provincial government and the city government of Bacolod sa masarangan nila para initanan
mabuligan ang aton nga mga stranded nga mga kasimanwa nga ato sa Manila kag iban pangabahin sang pungsod. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton sining nga pagpangalagad is Dr. Jonathan Lobaton, isa ini sang mga incident commander. Kag I understand may basi pa man lang mabuligan na kita, no, parte sining concern nga gipadangat sang iban pang mga OFW nga daw ito kuno sang makabulig sila, why man sang nag-advise to sa Manila kung anong himuon nila. Doc, morning, salamat gid sa time. Yes, good morning, Aksyon Art. Kaya sa itong mga tagtalamati, mga agagin sa inyo tanan. Sir, may bago naman bala, may grupo nga padangat diri sa Aksyon Radio, nag-coordinate siya kay subong ang member niya sa group chat, hindi lang kay may mga seaman mangani kuno, may mga OFW man nga stranded dito nga nagaproblema kay number one, why support kay why sila manning agency, why man sila nabuligan to sang uwa or any government agencies. Nagalibog ang ulo nila kung anong mga proseso nga himuon, although registered na kuno sila dira sa online naton blasan nga application sa province, kag luyag man lang magpauli kang iban to kuno sir do naga-okupar lang, naga-board lang, tiway nagig kuno to hapyot na ginanghimtangan nila to bangod nga tiubos na gurong ila sining reserve ang ila sining pondo, Doc. Yes, Aksyon Art, no, kag siguro kung naka-register sila dito sa aton nga IMT nga online system, okay lang kay makontak man kami na sa ila, pero at this time pasalamat man kami kay nag-onboard man ng OWA, no, kag isa siguro sa mahimo namon the Aksyon Art kung naghatag na sila sang number kag contact information sa Aksyon Radio, pwede man ina mapangayo sang provincial government kay ang OWA gin-onboard na namon since yesterday, no. Kag, very good. In fact, may mga innovations na kami kag kunano nga mga bag-o nga mga plano para sa palabuton ni particularly in second batch ba lang nga mga seafarers, no, kay may nag-abot na sa niligid na gabi, no, kay ara na subong sa aton nga hindi magalaw na quarantine facility. So subong sa mga nagapamati kag nagamonitor sa imong radio program diri sa Aksyon Radio, provide lang sila sa contact information kay patawgan naton sa OWA, kay onboard na ang OWA subong. Okay. So, bisan hindi sila overseas Filipino workers, mga local workers lang na stranded sa Manila to, pwede ni sila accommodate sa uwasan? Ang OFW lang amo ang ipatigayunan sa OWA. Pero ang mga non-OFW stranded passengers nato na Aksyon Art pati ng Migo to nga si Mr. Cyrus Garde, ang provincial government lang ang amat-amat sa ila, no, kag especially those nga naga-star sa mga kabanwahanan kag kasyudaran sa atong probinsya. Okay. Ang mga friends ta nga naga-star sa Bacolod pero ato na stranded sa Manila or anywhere else in the Philippines, we will coordinate you with the city of Bacolod. Mas mayo man nga may contact information kamo kay kami ni Councilor Israel Salanga naga-istoryahan na parte sini Aksyon Art. Aha. Kay nabala sir si Vice Mayor Elcid na interview na ton prior sa imo. Ang uwa kahapon nag-facilitate, nagbulig na sila, and ining mga seafarers nga una nag-abot sa Bacolod, subong pangitaan na sa salayluhan nga posible kung hindi hotel, mga pension houses. Sir, since nga nag-coordinate na magamo sa uwa, same thing will happen sa mga seafarers dito sa Ibi Magalona? Yes, Aksyon Art, amo na ang matabo. In fact, ang preparations are ongoing na. Kagapon naglibot-libot naman kami sa OWA. Naging pang-inspection naman kami. May agreement naman ang OWA kag si Governor Bong Lacson. Okay. Just kagapon na Aksyon Art. Ang problema, galing amo na yung mga OFW lang. Kung mga magpalauli di siguro ining mga non-OFW, tibudlayan tani nga i-cater mo sila kung wais ang pagsakdag iyasang OWA, and possibly sila ning mabulos dito sa bayaan nga lugar, no, sang sino yung mga OFW. Damo ginang matabo. Istoryahan pa ni namon kay kung nang siguro ang
ang mabilin, ang masunod na lang siguro nga trips ang mga seafarers nato na mga ato na kumundahon, no? Ang siguro ang ara na sa hindi magalo na quarantine facility, dira na lang sila kag ang masunod na lang next batch na lang kag and succeeding batches amo na lang ang amon nga istoryahan, no? Okay. Kay ti budlay man magagay ta sa ilo sini sa ila kag kabalo Aksyon Art mag kuan ni sa ila mag-process ni sa ila. Medyo trabahoso man kay you need personnel nga naka-PPE kag amo na ablang nga hindi mo ni mabalaan kung sino ni sa ila ang positive until nga mapagi mo sa tawag nga RT-PCR test. Kaya ang test ni sa ila kuha pa lang mo rapid testing. Pero mas maayo gid nga ma-validate na sang RT-PCR. So that's why nga mag-process sa ila, mag-quarantine sa ila, extra careful gid kita, may mga protocol ang aton mga health personnel nga gina-apply sa pag-proseso sa aton nga mga OFWs, particularly ang aton mga seafarers. Okay. Would it be possible nga ining numero sir sa nag-coordinate diri sa amon mahatag ko sa imo so that mahatag mo man dira sa in charge nga maka-coordinate sa ila to sa sining nag-create sang group chat nila sa Manila? Yes, pwede gid Aksyon Art ang imong list dira kung pwede mapadala sa incident management team sa aton provincial government. Okay. We will be very happy and we can take the responsibility to call them, coordinate with them, and mangayo kami sang ilang requirements kung bala may ara naman sila kay as you know kinanglan nato na ang health certificate nila tagang ilang quarantine certificate, no? Kag base kung may possible testing nga makandak sa ila while halin dito sa Metro Manila, amon nga ayoon sa ila. Okay. Kag pangitaan government agency kung di kita makalink up, nga mapatigayon ang bisan rapid testing na lang. Kay Aksyon Art actually before, ang OFWs natin in particular, may ara na di resolution ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council na antis magsulod diri sa aton sa Region 6 sa Western Visayas in particular. Kinanglan may ara anay nga kwan nga RT-PCR test. Tigin revise na lang ina nila into rapid test. Nagpabalo. Into rapid test. Okay. Sang kaya ang rapid test kung na lang ini mo is easily available. Pero ining RT-PCR, i-test nigit ini sa laboratorio. That's why stricto ang DOH na. So dito sa ato sa Western Visayas, we only have in Iloilo, ang munang West Visayas Medical Center. Okay. Kita dito sa Negros is being worked out. Ang muning ato nga CMLRH, no? Kagang Teresita Halandoni, kagang Philippine Red Cross, no? Gina-work out isang provincial government. So, ang Aksyon Art, ang pwede gid natin ma-compare notes sa ating mga listahan. Sige. So, by the way, ang problema galing mo ni, no? Nagabulig kita, coordinated to sa mga nagapadala sa inyo sa information, pero ang problema, gid ang dito guro sa Manila, kung paano ni sila mabuligan, number one, sa mga kalanon to o konsumo, kay hindi man kita kapadala personnel nga mo ni magtatap sa ila to, sir, no? Yes, istoryahan namo, no? Kaya amo na nga isa sa mga problema dito sa Metro Manila, Subong. Kay hindi ka gidya kagwa, kay may total lockdown dito Subong. So, I just don't know kung how they survive sining situation, pero isa sa problema Aksyon Art is kung bala inang pag-trace kung di ini sila pang pamudjuton. Kag while nga trace kita sa ila, kag naga-coordinate sa ila, mismo ang aton mga tao sa ground, sa field, nagahalong man, kaya linibo nga daan ang positive cases dito sa Metro Manila. Correct. So, importante lang nga may ara sila contact information because any moment nga after sining ating conversation, kami dito sa province, ang aton mga staff, no, sa incident management team, sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, mapakig-angot sa ila Aksyon Art. Sige. Thank you so much sa sinang assurance, no, ngagin palayag mo, sir. Ang aton malang dito, binuligay kita, unity, gusto naman tani ning
limitahan ng pagpasulod pa diri sa probinsya. Galing we have no choice sa mapatay to sa gutom, kag sa mapatay to sa depresyon ini sila nga tikon white pangayaw dan to sa lugar bas hindi man masapakan kaluluoy man. Dok, salamat gi sa time ginatag karon nga ga. Yes, thank you, Gid. Action Art, kag sige nambal mo binuligay kita, kag kabay pang buligan ta ini hasta matapos ini ang problema naton sa COVID. Madamo nga salamat, kag mayong aga sa Action Hotline. Ang incident commander no sang Negros Occidental Provincial Government Dr. Jonathan Lobaton ang aton malang di mo ni sa simpleng nga pamaagi nga mabulig namon, paagi sa communication nga makakontak kita sa mga in charge or sa pwede makabulig, no? Kay ti ara man under si Sir Jonathan Lobaton as commander sa Provincial Incident Command Center. Hopefully mabuligan ta niya. No kay man kagabi kag kaina sa pagistorya namon sining nagkontak diri sa Aksyon Radio. Siling nga sir kasubo gid sa sitwasyon, may mga seafarers, may mga seaman pa nga nabilin to nga nagaproblema na iya. Ngati halos maubos sa tong imo sining nga sinuptan Amakon mo nga ECQ. Lockdown niya sa Manila. Kung ato ka dito, nagatiner ka karon to sa pension house, nagarinta ka karon to, halin sa pagkaon mo adlaw-adlaw, why man niya support sa imo to nga mahatag? Kaya tingin na kulang man ganito sa Metro Manila, tingwa mo, maputi kinang kalimutan mo to. Magutman ka bla? Action Hotline. Now, sa karon nga paniempo, ako gani personally ga-appeal sa public. Ga-appeal sa mga pamilya sini mga stranded nga hindi lang OFW. Kaya ang uwa, may ganini kay at least naka-coordinate ang City of Bacolod kag Province of Negros Occidental sa uwa agod nga mabuligan ining mga concerns sang mga seafarers nga una nag-abot diri sa aton sa Bacolod o pila na ini nga batch ti subong i-transfer ni sila sa bulig sang uwa ang subo galing nga parte sing istorya kay ti kun hindi kay mo ya OFW hindi man makabulig ang uwa siling kutani titani kun hindi makabulig ang uwa since nga para lang sila sa overseas workers. May iban man tani nga government agency nga mabulig sini sa ilag, hindi talang pag-isalig tanan sa local government. Action Hotline. Debla? Timayo lang kay arang Overseas Workers Welfare Administration nga mo ni nagabulig subong sa mga OFW ya. Ati kung hindi ka OFW, ti dito ka iya matiner sa ginset sang local government nga quarantine facility. Action Hotline. Ikaron nga panimpo kay sindigi kita mo. Ang imo comfort zone maapektuhan gid sini sa tion sang krisis. Ang imo sining gusto kag luyag matabo hindi gid gilayon ma-provide sa imo sa mga local government units given na iya because we are not again in a normal situation. We are in the crisis because of this pandemic. Nga kinanglan ta diri kooperasyon, unity, pag-insindihanay, kay mas nga nga divided kita, nga kita mismo ga linaway, ga insultuhanay, galainay ang buot, sos dira pa niya, no kag basi likom sa ibalota, amo paning tunaan nga magdamo pag ang kaso sa COVID-19. Action Hotline. Isa lang subong tanan ang kontrata. Amo ining hindi makita nga virus. So please, ang aton lang diri, aside from OWA, any government agencies nga pwede makabulig sini sa ila, ilend na lang o kung ipadangat na lang, buligan tani because nagakinahanglan man sila. Pero dapat, antes guro ning unahon tani mga stranded, pwede man nato na yan nga matalupang daning iban nga waya kabaton sap kag bisan pinutos. Action Hotline. Kay siling ko ba si tuon na lang sa tugon-tugon ni Slaya? O extended naman kita sa Bacolod. May konsumo pa kamo da? Gayuhom ganing iban sing naislamat. Makabaton pa kami sang ikaduwa nga way bukon ikaduwa nga releasing sang sap. Ay kalain. Action Hotline. Ti siling ko okay na yakibulig na sa inyo. Gabi si Josek Losila ganang ambal niya.
ti budgeted na and under the Bayanihan Act, isa kalayi nga ginpasar sa Kongreso, ginaprubahan sa Pangulo, layi ina nga dapat gid implementar. Tikon makabaton kamo, please gamitan nyo sa insakto, gamitan nyo sa purpose nga amo ni ang kwarta nga mabaton naton for survival ng nga situation. Gamiton ta para sa pagkaon, kinanglanon sa pamilya, hindi sa panahor, kag hindi sa inom. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo. Alas 9:05 kay Patrick Chan. Yan, not easy for residents with 1 HQ pass. Hoping they can provide additional pass for urgent and emergency cases because until now, we cannot even claim funds at Western Union due to HQP issue. It's all we ask, just an added pass for residents who are not under 4-piece and SAP grant. Aksyon Hotline. Aksyon Radio, as lang kung pwede kami ka-avail sa SAP April 14, no work, no pay. Nako, tapos ang work ko, kabana ko, skeletal. Siya permi palang, ano man, pila palang ka-days ang duty, gaboard pa kami, may bata pa, ginlista lang sa barangay name, wala man, natawgan hasta subong extend pang ECQ. Ging-ask ko pa kung vote ko dit. Tabi ko, wala na labot eleksyon. Kita mo gilang ni. Good morning, Aksyon Art Monitor lang ko di from home site Barangay Monte Vista. Never missed your program, thank you. Elizabeth Malagagamala, Annie Raffles, morning. Greet ko lang si Biging Saludares, happy 13th birthday. From Papa Loy Saludares, salamat gid. Aksyon Hotline. Very incompetent. Bot sa dinig sinong na-refer ni siya mensahe. Good day, Maxonart, kapamati kami diri adlaw kagabi. Keep safe. Thank you, gida. Good morning. Greet lang please Nanay Eli Ruiz and Bibing Ruiz of Sumag nga always gid kapamati sa aksyon. Good morning from Cartagena si Palay. Oy sa taga Hinubaan. Gamonitor na sila mo. Malabutan na sila Hinubaan. Bangod nga tinagatabid sa aton ang local FM station dira sa Hinubaan. Thank you gid sa inyo every morning ha. Good day, Sir Art. Thank you, Wilson Tidor. Antoneth Orias Tolero. Sa lahat po, good morning. God bless, God bless. Thank you, thank you. Aksyon Hotline. Cory Vihada. Good morning, Bacolod, watching from Kuwait. Sige, aran si Director. Aksyon Hotline. Alas 9:07, nga gawon ko lang ni Ari, ga-expect ko that starting tomorrow ang linyahanay sa border ni ikaw aksyon din, preparar ka sa patrol ka bas. Dito kagid sa border ni sigurado gutok-gutok ni nawari. Gin-confirm kay na sang presidential spokesperson nga si Attorney Harry Roque nga gin-grant sa presidente ang ECQ for Bacolod, no?
ang extension sang ECQ. Ti ang probinsya, General Community Quarantine. Tinano ni matabo man kung i-allow bala ang mga buses nga magkabiyahe north and southbound ang mga double tire. Ti ano ni man, dra sa borderline ni sila papanaugon ng pasahero. Dok budline sindiyo, no? Online sa hotline. Online sa hotline. Actually, joining us over the phone is Director Richard Osminia sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board or LTFRB. Director, kumusta na may ngaga? May ngaga. Good morning sa tanan. Salamat gid sa time si Aksyon Art diri sa Aksyon Radio Bacolod, no, sa Aksyon Hotline. Sir, yes, sir. ano ni matabo man ECQ sa Bacolod na extend, no, until May 15. Ang sa province GCQ starting tomorrow. Now, correct. ano ni Sir man may mga i-allow na ni nga biyahe sang double tire kag buses sa Negros Occidental? Well, actually, Art, subong, right of this moment, ari ko subong sang regional office ng LTO because we have a emergency meeting regarding this because starting also tomorrow, mga GCQ ang Iloilo also. So, regarding your query, I will suggest magbiyahe gid ang buses, especially Balyacar, on the boundaries. Kaya Okay. kung hindi magbiyahe, tapos may GCQ na ang province, we will have a problem in terms of standard na passengers. But I expect hindi amo ni kadamo buwas kay holiday man sa buwas, no? Gani man. So we will fill the buses and we will see kung ano gid man ang kulang, diin ang kulang. We will find out sa boundaries how to transport. I will coordinate with the GO of Bacolod na sa boundary maybe sang Talisay, how do we transport the passengers from Talisay to coming in Bacolod City, no? Kay kay wala man ang terminal di Aksyon. Wala man terminal sa Talisay. So the buses will be standing by sa boundary, both sides, north and south. So this weekend or starting tomorrow, holiday, it will be actually trial and error sa aton kay budlay. We were expecting na mag-GCQ ng Bacolod but nag-turn around, nag-ECQ naman sila. So amo na problema kita. Gani man. Kag isa pa sir, kung halimbawa karon kung may biyahe, kung taga out of town ka, hasta ka sa border, ang problema mo naman magsulod ka rin sa Bacolod because of the regulation ng ipatuman under the ECQ. That is correct. You know, another point there is if tama gid ka Aksyon Art. Another point is if the LGU of Bacolod will allow these people inside, no? So as early after our meeting, I will get in touch with the Bacolod LGU and anong rules and regulations nila because if they will not allow anybody inside, which I assume hindi sila magsusunod kaya nagpa-ECQ sila. Correct. Maybe we will inform passengers na asa sa Talisay lang gid sila if ever, whatever. If wala, if they have nothing to do in Bacolod. Bacolod, hindi na magbiyahe kaya hindi sila kasulod. Correct. Kag tay pag-abot mo ni sa Bacolod, way biyahe ya karon, ano ka karon niya, ding ka ano sakyan mo, alangan mo lakton ni kag kun way ka pagid sang importante nga transaction sa Bacolod without any certification, i-understand mo na yan kasulod sa border. Correct. That's why I will ask your help, Aksyon Art, kung matapos ang meeting namon, magpabuli ko sa imo Yes, for sir. your registration. Tapos we could disseminate information na amoning ang green agree sa LGU, amoning agree sa task force na sang LTO, LTFRB. Sige. So keep us posted kung ano ginman, may number mo ko sa imo, Director, para nga mabuligan ta kamo within this day o karon sa hapon abi kung may development para ma-inform ta naman ang taga Negros sa bilong nga province kag taga Bacolod man. Thank you, Aksyon Art. Director, thank you gid. Salamat gid sa time. Oo, may aga. Aksyon Hotline. Ang isa gisini sa balantayan o galing ang guidelines sini no kay may panibag-o nga executive order nga gina-expect nga ipagwa ang alkalde
So possibly within today, basi ginakuha na ni, no? Ginapanday na ni Bla, ginaplastar na. Tiding kakita sina yung kuning kaso ginman. Anong gadgad mo abi karon kung alin ka tos kanduni, sakay ka kung may biyahe series, pag abot mo diri, di ka lang sa border. So, Mario Joseph, hindi ka mangyapong kasulod, yung wasa, nagplite ka lang, balik ka naman to. Aksyon Hotline. Na, ulaton ta ko ng desisyon sa LTO kag LT5B sinagkaroon. Online sa hotline. Online sa hotline. Dalas-dason ko lang niyo, pila na lang ka barangay sa Bacolod na bilin nga way na panagtag ang SAPMAN. Joining us this morning is the DSSD head of Bacolod City. We have Ma'am Pasita Tero. Kapoy gini, way untat ning trabaho ila. Ma'am, kumusta ka na? Ay, sa kaluoy ka man ang Ginoo, okay pa man. Good morning. No, siling ko way na ko gani gala samok panawag si mo tanay galing kay daw kinanglanon ko gidbla. Anong update mo man? Pila ka barangay na lang ang kulang ma'am nga daw target niyo matapos kay saan ni siya ma-complete ang distribution? Hopefully karon tani hopefully karon. Pero we still have mga nakasugod na kami kahapon. Kag ang subong adlaw mga dugang na lang ni sa mga barangay sa aton. Pila ka barangay nabilin? May ang Bisalegre naton kahapon siya mo. Okay. So wala ko kabalo kung naubos nilang 3,769. And then ang tangob naton may subong kita nga payout ng mga 2,000 plus. And then ang aton takuling ara pa kita nabilin nga 2,000 plus. Tapos ang Singkang Airport naton may nabilin man kita. Pahanukoy, niara man kita nga mga 2,800 plus, no? So Okay. mga bilin-bilin ini sa mga wala natapos kahapon. So, ga-expect ka nga within today makompleto. Mga 23,000 ni tanan ang balayran tapas, no? About 23,000 kadamo pa ba? Oo. Panukoy 2,559. Bilimonte, may bilin pa kita sa Bilimonte nga 2,295. Okay. Sa Banago, may ara kita nga 2,023. Sa Tangog, 3,005. Sa Takuling, may mga 2,643 pa kita. Mangsilingan, 2,280. Estefania, gamay naman lang Estefania, the 1,700 lang. Bata, may 2,300 pa kita sa Bata. Kag 500 sa Barangay 35, kag may nabilin sa Singkang 951 plus mga unclaimed pa, no? So, Okay. tanan nga unclaimed, nga wala nila maklaim sa ilang barangay, pwede kami dito sa NGC sa mga unclaimed naton. So, pero ang hindi nga mga ginawag ko, Banukoy, Lemonte, Banago, Tangob, Takuling, Mansilingan, Alihis, Stefania, Bata, kag Singkang, kag ang 35 nga 500 kabilog, dito ni sila sa ilang barangay. Okay. So, ang way makakuha, pwede sila halimbawa, karon way siya makingagaw, abi, tapos nagpauli Sa siya. mga nagligat na payout, pwede sila din sa NGC. I see. Very good. Makanto sila na, ma'am, pwede lang sila, dira sa office ng DSSD or sila idalom na? Dira sa dalom, pero ngayon, ano sila clearance diri sa amon sa babaw. Para mas-down sa social worker naman sa dalom. Okay. Ma'am, kahapon bala kayo daw nagdamo sa social media, naglinapta, do perti itong ginutok sa handumana now? Everybody is cramming makatapos kita for today, di ba? At the deadline of the DILG. So that's why because amo na bla siling ako may cooperation lang from the barangay. Hindi ba nga silinga nagatudluan na itano. Pero ang ako nga experience sa mga nagligad ng mga payout, kung ang barangay is hands-on in everything, kailan mo ang system sa pag-payout, kailan niya sa barangay, kami yan mabayad lang, mahatag lang kami yan. Pero ang sistema kung paano, ilan na sa barangay. Okay. Ang nabatian ko nga, nagpa-schedule ako for 1 day, na supposed to be, it will be for 2 days. Ang hambal ko, ang gin-explain ko nga, we have to hurry up. Kasi kung wala ko 1 day to ang handumanan. Subong bala, 23,000 ni plus ang ila, tubing 2,400 plus. Dako-dako pag itang relagson. Pero ka nakabuhin kita to kapon, at least kamay na lang ang relagson naton. So, muna ba, kasi naman kita mga piki, makita sa time, no?
hindi man isa silingan nagatudloan ita pero ang output sang DSSD would depend upon the input sang mga barangays naton. Kay paano kami makahimo sang payroll kung wala di ang ilang final nga master list sa amon? Na isa pa na. Delay mo. Mo nang gapadelay ang final nga master list kay ga-print kami na sang amon nga encoded. Yang din-submit nila sa amon nga SAP. Print na namon ang mga encoded. Tapos, pag print naman sang encoded, i-check na nila to, i-counter-check nila sa SAP form nila, nga ara sa ila, kung bala insakto na or may mga cleaning pa na kami mong gina-clean up pa na naman sinong pwede, sinong hindi pwede, manabla, no? Di ang mga barangays ni ang nagado the clean up to help us, bala kay di man naman marapalan ni tanan. So, pag clean up nila, hala, damo mga pina-consider ng mga butang na kay hindi man perfect ang pag-fill up sang SAP form, so they have to complete the filling up the SAP form para nga in time for the validation na for the payment, gamay na problema sa validation. Okay. So, amo natin, siyempre, kunda mo ang imo nga expected. Like, for example, kung sa handumanan, ang total nga lang sa handumanan is 4,853. Si damo mo siya. Siyempre, kung dugay, no, kung very slow ang inyong ang ilang pag-submit sa amon sang final listing, hindi man namon hindi namon ma-schedule for payout. Kasi alin gid pagsugod sang proseso nga ni panawagan ko na sa ilang submit now your final listing so that we can make the payroll ready. Di nila gid matapos. No? So this is not no sila nga nag-blame ako sa ila, hindi kay dako man ang contribution sa barangay sa amon. Okay. So, in fact, I really thank them for their support, no. Pero amo nagla kung hindi kami 100% support sa barangay, amo tong natabo, no. So they will not accept our proposal nga i-one day namon. So nabudlayan ang amon nga mga workers, nangita pa kami venue. Kung sa diin namon ibutang ang second venue namon kag wala kami support in doing this thing. Pati venue, kung magpangitabi ko ani ang barangay niya mapreparar. Ang lain pa kay nang kay gusto ni Kap nga dito tanang tipunon sa gym, no? Amo nang iyan Kap. In all siguro man iya nga intent. Good man ang iyang intent, no? Pero galing mo na bala nga it's not practical to itipunon mo ang 4 mil in just one venue. Budlayan ka na iya. Oo. Ako pa lang ganito 2004. Getting out of hand na to, how much more kung mag-4 school Lord God. So, gusto nga nagpupose ako nga, iduaon ko ka venue. Okay. So, pero, ang wala na mo na bayaran kahapon na subong, na ibayran namon, kag nag-meeting na sila to kagabi nga, they will do it purok by purok. Ma'am, kagabi, naka-interview ko yes, ma'am. May nagaman na sa kada purok na police, para isa kaguluwa sa ilabalay. Timayagin. Kapon naka-interview ko kagabi sa kay Yosek Los Ilagan. Sila nga may mga grievance committee na nga nagatutok kapin pagid sa mga complaint ng mga nagareklamo. Diri sa Bacolod, may ara kita sina grievance committee, ma'am. Actually, diretso sa region, kay hotline ng region mong okay. Kasi ng region, may gatawag sa amon regarding sa ilang mga complaint. Kaya ko, as of now, hindi kami na makatutok. Kaya gatutok pa kami sa payout, matutok pa kami sa sabat ng complaint, no? Correct. So, hindi na ako superwoman na gina kami. If we can take all those issues, no, one by one. So, may time gid na iya nga we can explain everything. O pag if ever gid man may mga complaint, usually ang complaint would consist na si amo to gani nakakuha, ako ya wala kakuha, or nga nagkuha si amo ni nga they're in good financial condition. Mga amo man lang nga mga reklamo bala. Pero mabalaan na naton sa mga naglista sa ilang mga pangalan dira kay sila nang nakabalo kung nga gani man. Ang lain sila kay daw pagwaon pa sang iban nga mga barangay nga ti kamo yan nagdula sa ngalan pero tuod sila nga why ma-exclude kay why man lagi lista. Pwede man magsiling nila nga kami nagdula kay based on the validation, hindi kagid man pwede mo. Okay. Diba? So it's the DSWD and our office who is responsible
is seeing to it na everything is being followed, no, mga guidelines natin. Pero Okay. siyempre may ara, on face value lang yan, mo lang tawon, unless nga may sila nga kilala niya gito, kagamo niya mo to. So, siguro amo na after ni isang payout naman, after everything, we will be cleansing our liquidation report. We were given 7 days to finish our liquidation report. And, amo na. Yes. And hopefully, kung may ara gid man nga second sa next nga month nga intended para sa sining nga budget, hopefully maplansa na ni insakto kag tikon na ang mga na-left out to, ang problema gani sila kung paano sila mabudgetan kag madala mo. Mapasa kami subong by 12 noon. Sa mga names ang left out kaya man ginapangalan sa Congress among subong. Very good, so, very good. we will be forwarding all the names of those nga left out na nagkatod sa office. Kag mga ginsubmit ng sang barangay nga iban, but we only have until 12 noon today. But even nga nahatagan na sila sa first payout, karon ko may ara mga reklamo kontra ni sila kag ma-validate nyo, may tendency nga madula ngalan na. Daw mo na. I see. Si Damo, mandigani, nag-surrender na. Ang ilang mga 30 na ni Kabilog. Ay, Damo na? Nag-surrender, oo. Wow. 30, almost 30 nagawa. Ang nag-surrender, sobra na gani guro 30. Nag-surrender sang ilan na nga ginkuha eh. Ang iban na guilty man guro or iban pantawid man or iban disqualified. Iban voluntarily nag-surrender. Sige. On that note, hindi ko nakapag-awaton, chimpo mo, kabalog ko nga sako ka na. Salamat gid, Ma'am Tero. Thank you, Sir Art. Okay, good morning sa tanan. Morning, good morning. Aksyon Hotline. Ay, grabe. 4,000 gali itong naglilinya kapon. Bayo pa sa TV ang social distancing sa kilidalan, purti ka layo. Hato kapon. May mga litrato nga matyagan ko gaduot na yung atubangan mo sa buli sa kinasundan mo. Grabe kutok, no? Hindi totoo na sa picture. Kung ano ni man. Ay, grabe. Si Aksyon din, siya na gusto ko tanin makatutok ang paglinyaman mo. Nga mano ka to, iya. Pagay ko madala. Sa pagutok. Karon bagtingon ta karon. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapad
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibo. Quadernal, kagay Sir Ferdinand Quadernal. Sir, may nga Senior, thank you for listening. Amo man kay Manong Bert Iraposco Caraballo. No, good morning da. Kay sister-in-law, Ami Labuson Tayhopon, Philip Laurente, Toto Andrew Vanites. Salamat gid mo paring Andro. Bao paring Andro ha. Aksyon Hotline. Kag sa iban pangaga monitor ay gatambyaw kita gali happy birthday sa akon pinalangga nga may no kay Tatay Nonoy Boy Tayhopon Sr. na kay Rodolfo Tayhopon Sr. Tay, happy birthday pero daw nagpa-check up kay mo yaw. Aksyon Hotline. Happy birthday lang sa imo da, no? Kag halong lang permi. Why nagita time, pasensya gid hindi ko malabutan ng mga mensahe. Ang aton lang reminder sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Nga agid kang ginapresentar ko sa inyo. Kaya mo ning tiyempo, nga ako mismo ka pamatuod sa kaepektibo niya, kag ginarekomendar ko sa inyo, bangod nga, ginagamit ko mo. Bisa nakapulaw ka, man immune booster, kag nagabulig pabakod sa aton resistensya sa lawas. Agud likaw ka sa man nga balatian, why na sang pinakamanami, kung ang imo lawas, kag kondisyon bala sini kampiyon nga ati tanan mo nga trabaho mahimo mo no nga hindi apektadong hulag mo bisa nakapulaw ka kapin pagid sa mga nagapulaw dira nga mga nagatrabaho night shift bla nan makabulig ni pero kung nagaproblema ka sa insomnia pwede man makabulig nga kampiyon ang tulog mo layo kagid sa balatian kompleto sa vitamin and minerals. Vitamins and minerals from vitamin A to zinc.
amo gina damo phytochemicals, the best kay waay gid simbog ano man nga magina-intra pang chemicals, so ang natural healing properties nga ara sa mangosteen, sa santon, nga muning sa mangosteen sa Dr. Alfred's, efektibo gid. Believe you me, tilawin nyo bala para kamo mismo makapamatuod. Parisi sang tea, kampyon nga kombinasyon para sa aton ikayong lawas. With Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up si Aksyon L. Ridotilios and Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!